你留下来，我教你啊。亲戚坏的，安乐安乐。来捞。来五个。Ini pizza, itu pizza. Aku makan ini malam ini. Ya Allah, wajahku kumut-kumut teman-teman. Ini ada kulit lumpia gandengan nih bebek. Ini juga ada pizza ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. 不喜欢。你最喜欢吃甜，你那么胖。没有没有。你不喜欢吃甜。不喜欢。不然你那么胖，怎么吃的？就是吃甜变那么胖啊。不要不要不要，谢谢。Nah, halo, assalamualaikum teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Balik lagi bersama saya, Yayu Cayu Semangat. Ceritanya ini melanjutkan video yang kemarin merayakan hari ibu. Zaman dulu itu makan di restoran Thailand merayakan hari ibu. Kemarin di rumah beli pizza, masak merayakan hari ibu. Hari ini merayakan hari ibu lagi. Sebenarnya aku nggak mau ikut ya teman-teman. Kenapa merayakan hari ibu kok banyak banget gitu dong. Hari ini tuh menantunya Nyonya sama anak perempuannya tuh mau ngajak Nyonya ke Ilan, teman-teman. Perjalanan ke Ilan tuh kisaran 2 jam, cuman mau makan. Setelah dari Ilan, jalan-jalan pulang kayak gitu, capek kayak gitu, teman-teman. Bokong kayak gini kan, duduk kayak gini, pegel. Oh, alah. Ini melanjutkan video yang kemarin itu ya, teman-teman. Jadi anaknya laki-laki itu niatnya tuh cuman bercanda. Beliau tuh membuat kue 2 dari kacang hijau. Dan warnanya satunya itu agak ke hijau-hijauan, warna satunya itu agak ke pink-pinkan. Nah, aku itu dipaksa suruh makan. Aku kan makan pizza masih ada 2 potong, masih ada daging bebek. Aku tuh baru mau makan, aku suruh makan itu aku nggak mau ya, teman-teman. Terus warnanya kan kurang meyakinkan. Oh, nggak usah, terima kasih, dimakan aja. Terus beliau tuh bercanda, gini. Oh, lah, kamu lo suka makan manis. Aku kurang suka, aku memang kurang suka makan manis. Kamu lo suka makan manis, kamu segendut itu kan karena kamu makan manis. Kenapa kamu gak mau bercanda? Hahaha. Terus ngomong ke sana, dimarahin sama Cece, teman-teman. Katanya gak boleh membuli orang kayak gitu. Gak boleh, itu menyakiti hati orang, itu membuli apa. Gak boleh ngomong sesembarangan itu apa. Ucapkanlah kata-kata yang baik apa-apa. Terus malamnya itu Cece bilang, ya yuk kalau mau diet itu ganti nasinya sama ubi gitu, ubi rambat. Nyonya aku beli ubi rambat banyak banget. Jadi memang aku sekarang itu gendut banget, teman-teman. Anak nyonya aku bilang aku sekarang tuh gendut banget. Waktunya diet, bukan karena oh kamu jangan menghabiskan makanan aku tuh niatnya bukan seperti itu, niatnya itu baik teman-teman, untuk kesehatan karena umur sekarang ya wes semakin menua, ayo diganti pola hidupnya yang lebih sehat kayak gitu. Aku pun juga berterima kasih banget ya mereka perhatian sama saya, karena memang ini tuh berat tergendutnya saya teman-teman, dari pipi itu kelihatan banget. Ceceku bilang pipiku tuh wes kayak yang gimana ya, bengkak gitu teman-teman, saking gendutnya memang iya. Terus tangan-tangan ini wis kayak emang ya wis gendut teman-teman. Aku tuh enggak yang terus sakit hati karena dibilang gendut atau apa, itu enggak teman-teman. Aku zaman dulu pas waktu SMP itu aku juga dibully. Kalau pas waktu SMP itu dibulinya bukan gendut, aku dulu belum gendut. Makan masih kekurangan. Kalau dulu dibulinya tuh hitam teman-teman. Saya tuh dulu hitam banget. Apalagi dulu itu sekolahnya itu pas waktu kelas 1, kelas 2 itu masih banyak banget naik sepeda, jauh banget. Dari tempat saya ke SMP saya tuh jauh banget. Lewat sawah-sawah apa pokoknya jauh. Setiap hari tuh gosong kayak gitu ibaratnya teman-teman. Terus dasarnya saya ya hitam. Jadi aku pun juga gak apa-apa kayak gitulah. Ya wes lah. Ini nanti setengah sebelas. Janjian itu jam 9. Terus ini malah jadinya jam 11:30 baru mau pergi ke Ilan. Ya wes lah nurut aja. Jadi pagi itu tadi
malam itu suruh cepetan tidur, nanti kita jam 9-an berangkat. Ternyata setengah 11 ya manut cuma nyiapin sarapan untuk nyonya. Aku juga enggak buat video. Aku ya wis beresin semua rumah, aku wis nyuci, aku wis ngepel, semuanya tak beresin. Ini kita mau ke Ilan. Oke lah. Saya enggak mesong. Kalau kalian kalau 塞车就是两个小时，是海参的自行的一个重要的主要自行的指标哦。我不知道大家有没有如日三省人生呢？但是我不笑的时候啊，家里很穷，所以他都会到山上去加油。可是呢，有一天他去品尝的时候，发现啊，有人，妈妈，我家的儿子出门了，然后前面怎么往下面跑？不是跟这大概过来，今次两个叫大福路，还有个一个大福鱿鱼羹。加了一下水，冲水。哦哦哦，几公斤水？几公斤大哥？三斤没称。啊，你爸爸叫一斤算九十，啊，加一百块啦。安啦安啦，到一百块啦。我嘛爱困啊，你要吃多少顿啊？一百一百啦，我这边常规好不好？好。一百两百。好。给我老板，谢谢。谢谢谢谢。哎呀，过来。哇，鸡。那好吧，那我就走回去，比较远。哦，谢谢。喂。老爷，赶紧上班。赶紧吧，怎么的？我没有不小心按到，拜拜。谢谢啊，好，谢谢。Cincik khuara. Halo, halo. Okay. I love you, mam. Sewu ai mama. I love you. Mu cincik khuara. Happy Mother's Day. Tadi si Wan Ali tak kerja. Oh, 这么厉害，捞点。这个是老师傅。对对。是老板。来，我说。对，很新鲜。还动动呢。来，我说。你留下来，我教你啊！
煮的比较好看。我说他是最厉害的师傅，当然能差了。十九年的。来，三哥。上班大叔。谢谢。开心就好，爱甲陪伴。谢谢，谢谢快乐。好，谢谢。很好看吗？谢谢。姐姐出去了姐，我姐姐有顶了。他说没有辣，我要去找老板。有辣，有些确实是不辣的，但你们是有辣的。昨天晚上临时决定，有葱。准备台北过来。谢谢。你们自己的这个牛肉。不用不用不用。很好吃。有派来吃过吗？吃过。好，对，老板，很饱。几次？阿公在这里就来。没有，阿公来，阿公在过没有来？阿公在，阿公的时候我们称呼他。阿公的时候去了，好像弟弟跟妹妹有来一次，去公园了，没有来一次。好。Ayamnya enak banget ya, aku tak bisa berkata-kata. Bersama Toki. Nasi kenyal banget, luar biasa. Oh, sekuah. Sekuah. 好厉害哦。不用锅子。enak banget。来，我们开的是小龙虾，有两套哦。
个爽餐我就给了。Ini yang masak adalah master chef-nya. Enak banget. Coba gue yang pahit ya. Wan pa， 我要包回去。可以啊。好，谢谢老板。很饱，对呀。你要包的时候再跟我说。好好，谢谢。这个辣椒也很好吃，我带回家。辣椒很辣。Di traktir ini ya, dikasih bonusan gambar.香蕉本身甜味转换的，对对对，来麻烦了，谢谢谢谢谢谢，可以谢谢，三桌，好那个，好吧的。这是他发现的小鹿。妈妈，你帮我，我也想你帮我捏拿。这边的时候都没有太阳，真的太热，天气也很冷。阴阴的，有时候下午会下雨。在四五点之后才会。还是裤子会拉高一点。对呀、啊，这拉高一点为什么要穿呢？我来攻。这人家的院。对，这边是大海鸡块。嗯，这吃我鸡头啊，真水，好不好？哎呦，这正常在家里我也很会吃。对啊，我哈，一天好我给他创一盘好一哦，你妈吹的。本来我很会吃饭，人家本来就说你很会吃饭。阿玲说看那个就吓死人了。你哎呦，吃饭吃那么一大堆。没关系，他年轻，但是你年纪大了就不能再吃这么多饭。对，因为年纪大，我们没有运动哈，没有代谢，吃那么多饭会容易糖尿病。一加加一本加嘴啊，对吧？嗯。那个椅子弄过敏，前天。好，等下进来。
哎呦，太烧，烧腾腾的嘞。还好啦，等一下夏天更厉害。哎，那老板都贴心的啊，台北的台北来的送一个丝瓜丝瓜汤，哇、哦，好贴心哦。对，丝瓜汤嘛，我都觉得哈，有的人真的。今天煮比较好吃，啊、你很厉害，有吧哈？好、哦，加油加油！这一边啊，因爸爸敢那无喙齿，对，对啊、你看他贴心的囡仔。我的菜苗，反正跟囡仔来吃。一个伊原本其实袂讲做迄个，伊个切加呢，一块一块。这个全部是葱吗？太大片了，没有。没有问题啊。到我们这个米米这边来。对呀、啊，我买我买米。我的意思是身边。这样子啊，这边对。帮你订阅妈妈机会。现在来哦，你只要做那个鸡鸭煲啊，哈。哎，阿妹，阿个。我这个才有的，我是这个，就是袂歹食。这个豆芽，我一大堆咯。伊即马这较水，这较大尾，较大尾。啊，今仔日个吼，啊，今仔日个鱼仔正无共啊。安怎讲？较鱼个较黄，这较水。大块。嘿，啊，这较，这嘛大尾，但是这较黄。哦。哦，你看看安尼，它是色你看。嗯。嘿，啊，其实食无差啦，啊，就是讲。伊就讲歹看嘿，啊都还袂甜吼，啊袂，你尝过啦？系啊，啊无真甜哦。啊袂啦，还很新鲜，还没硬硬。昨天才来的。没有关系，我们到台北。没关系。没有关系，好，不会坏掉的，老板。不会啦。有啊，这不是电梦，这不是。在这要卖好多、啊，30盒。30盒。再来休息3个月。好、啊。休息3个月哩。休息3个月，8月差不多有了吧？8月。嗯。平山啊。因为在还没有医，老板。嗯、没有医。你是袂使去抓，也是安那？袂使抓。啊，不能抓。政府规政府的规定哦，啊，处理你赶紧换啦，赶紧换啦，啊，你个无换去啊。Bagus banget ya, di pinggir jalan ini bunga liar loh, sebagus ini. Ambil iwak teri di sini. Bye bye. Oh, ya. Bye bye. 有去哪里？不是渔港。不是大溪港，对对。不是，凤阳花。哦，那个是凤阳花。我喜欢哦，就冰箱的那个旧的那一盒出来哈、哦。啊，你要用哈、哦、蒜头先夹夹的哈、哦。嗯。那个菜要。哎。这个青鱼。哦，这么大那个哦。喷鱼出来的那个，它喷水出来的、那个。但不一定去都看得到了。哦，不一定。这是季节啦。加辣，那加蚝、牛虾，但是它不是每个位置都可以，它外面就有位置了。第二站，行，好，走一下。Nah, ini melihat pertunjukan iwak lumba-lumba.
Jadi kita berhenti sebentar karena istirahat dulu. Jadi seharian ini kita berada di Ilan. Cece ku ada di lantai 2, nyonya ku ada di sini. Cong Cece. Ya meo. Cece itu betul. Jadi kita berada Ya, jangan. Ini adalah kain, bukan? Bukan? Iya. Bukan benar, itu. Itu sangat indah. Ini sangat indah. Ini sangat indah. Ini membeli bakso cumi sotong. Sudah melihat. Iya. Dia makan juga bisa. Kita tidak boleh. Bukan, dia coba. 试看看 如果好吃 以后可以买 第一次买哦 因为他在这里又写 太太, 这边有蛋糕 这边, 他写什么看一下 原味榛果蛋糕 这个有茉莉茶 抹茶的, 姐姐看这个 有计划茶的, 都有 这个出菇 出菇的店 咖啡什么都有姐夫一起去买啊问姐夫要不要喝你国公的你现在国公有谁在家里知道耶很久耶 以前现在也打不过。现在都应该都打起了。为一个青菜一棵蛇啊，然后谁的。哎，我讲错没打。因为没人住嘛，大家拢搬出来在路边嘛。嗯。他就是租人嘛。他本来是租人，那那，今是伊那边的人，不是租外口。咔哒咔哒咔哒，下一定才会凉。对对。